Pulana hambai ti phungkaham tini je 28 February sini hunger strike sung tini checknai sini hunger strike hingke sini bubagra habubagra bo 11 taman jorabo mo hate kotor phai sok painai bo family logino hunger strike to men hoyto no chengjagoi tongkha hingke je bubagra family jaglo hingke pura mane chengsugoi thangsinai ta tini to kwbangma borok tongo miya phaijak nok nukhana 6-7 borok miya sikla rok phaijak borok to miyan hoyten maisaya miyan hoyten tongkha borok hingkai borok to sudu gana guni borok ya sara Tripura je 14 lakh Triprasa tini khayo je sudu mocho chini kaisa chini Tripura mothani movement ya chini Triprasa na hamgraina bagai ba Triprasa no kaisa yok sama lama lina bagai kaisa chini mo movement no bubagra bokoi kha sing ang Tripura sangoi bokoi tongo je kuno kesa kosom kufur kakrang CPM BJP Congress amo hiya karei ekmatro chini Tripura no bahike yok sama lamariman mo hunger strike ni bisingo sung jotono palke phayoi chini bubagra jesuk saya nuya tongsak sungbo jotno sung Tripura bo bin logi tongnai tei tobo tongoi bo jodi akha bikha jodi o saya nuya ni bisingo khoroksa khorokni lama choi thanga kai to kun khaina korei sung gabo dukher bishoy kintu haipano sung mungsa thaisang yakhai ponto chin mo hunger strike lai loslak lak ngai nungje second question sungmani nugoi tongo sungje mo hunger strike kaisa drama ba bon kaisa political mileage ni bagai mo khlaijak tong hinoi angabon sana musungo jesa patni phanungthun jesa leader phangthun sung naimani onek bangkha sungte mane tamni naimang emon jaga sokpai ke haisi mane overungoi thanga gang borong na abon sana musungnai nongni jotno channel ni bisingtoi mo hunger strike ni bisingo akha bikha habubagrani kunongoi thangakai sung saiman tongo sara Tripurani bo Tripura sarok bo party ni bo leader amo haike comments khai tong abo haike bengai tong sung borok no 1 second pan somai wan sokla bongni laman hana bagaichi akha bikha bubagra kunongoi thangakai o kongno khachana musungo